Kondisi yang nampak dari luar, bentuk dusnya seperti ini. Ada stiker dan tulisan steel, juga relasinya ya dalam bentuk apa ini, macam stiker juga ya, iya. Dari PT Indovita Makmur, ya kan. Nah, kita lihat isi dalamnya. Tulisan tempelan juga, warna putih, kabel on off power ya, dua. Kalau yang palsu satu ya, yang kemarin tuh ada palsu satu, tali gas satu. Oke, dudukannya pun ya. segi 4. Kedudukan bukan pakai per dah ya, pakai ban. Oh, bukan per. Nah, ini bentuk fisiknya untuk sahabat-sahabat petani di seluruh Indonesia. Jadi perlu kita menyimak betul bentuk fisiknya, jadi kita nggak salah beli. Harga mahal dapat barang palsu pula, nah, kita rugi jadinya. Yuk kita simak lagi aksesoris di dalam. Siapa? Oh ya, stiker, ada stiker tadi sudah diambil. Ada buku panduan Airsteel FR 3001. Buku panduan, pisau hitam, ada merek steelnya juga, pisaunya, terus wah ini cantik ya, cantik banget. Ada apa kan, minyak oli samping ya, pakai hologram ya. Nah, kelihatan ya. Terus gagangnya apa? Gagang, ya. Nah, ini tanpa lubang, asli tanpa lubang.
Ini yang Steel FR 3001 yang asli. Wah, itu punya di ujung bagus juga tuh. Lain memang. Bautnya Mantap. pun baut L semua sudah. Baut L ya. Nggak ada kunci. Baut L. Baut L semua. Baut L semua mesinnya. Nggak pakai obeng lagi. Terus penampakan yang mudah itu ada warna putih gitu loh ya. Secara sepintas kalau dari jauh menandakan dia ini steel, warnanya Putih. berbeda ya. Ada putihnya. Putih tulang. Memang mantap ini. Tenaganya kuat. Ini yakin ini. Oke, sahabat petani di seluruh Indonesia, sekian dulu dari saya. Semoga video yang singkat ini mampu memberikan keterangan walaupun sedikit ya, tapi bermanfaat. Biar kita tidak salah beli produk. Karena memang sudah banyak sekarang ini penipuan atau pemalsuan dari produk-produk steel beredar di pasaran. Oke, gitu aja. Salam sukses untuk seluruh petani di Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.